Mejuah-juah man banta Mamre ras Moria GBKP Runggun Palembang. Bengket ka me kita ku bas PA-ta secara mandiri bas minggu enda. Ibuat kami bas bahan Mamre nari. Sope denga kita menaken PA-ta, ras kita rende muji Dibata. Mari sura muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga, doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah, ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa, ajarindu kami alu KesahNdu si Badia, gelah iangka kami kebenaren kataNdu. E maka pasu-pasundu kemahenndu, gelah hikmat bas Tuhan nari kari ngajari ia, seh maka kataNdu enda seh man kami kerina. Kami enggo sikap begiken kataNdu, Bapa, i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas bahan PA gabungenta bas minggu enda, e me kap ibuat i bas Heber ntah pe kitab Ibrani, pasal 12 ayat 9 seh 11, bagenda nina kata Tuhan. I doni enda lit bapanta. Bapanta e ndidik kita, janah mehamat kita man bana. Adi bage tentu arus pe lebihen si bahan nandangi Bapanta si Surga, gelah kita nggeluh. Bapanta si i doni enda kentisik ngenca kita iajarkenna, bagi mehuli iakapna. Tapi kita iajarken Dibata guna kiniulinta, gelah banci kita dat bagin i bas kebadianNa. Asum ia kita iajarken ceda ateta, la siakap meriah. Tapi dungna kita si enggo terdidik, pengajaren e erbahanca kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta. Kekelengen ni Tuhan, ope denga si pebagesi kata Tuhan alu model galian Alkitab, baca dan gali Alkitab, mari sinen kentisik kal video pendek, janah enda sisaksiken ras-ras. Enough toh. Ya, seperti ini. Enough toh. Mulih terus toh, Bapak, terus begitu ini. Enough toh. Ena 10 kg na, Bapak, ya. Ena 10 kg. 10 kg. Enough toh. Γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα, μπορείς να μου πεις; Τόσες φορές σου είπα, είναι 10 kg. Δεν το καταλαβαίνεις; Πού πας; Δυνατά. Σήμερα ο μικρός μου γιος, που πριν λίγες μέρες έκλεισε τα 3, καθόταν μαζί μου έξω στο πάρκο όταν ένα σπουργίτι ήρθε και κάθισε απέναντί μας. Ο γιος μου με ρώτησε 21 φορές τι ήταν αυτό. Και του απάντησα και τις 21 φορές ότι ήταν ένα σπουργίτι. Τον αγκάλιασα τρυφερά και τις 21 φορές που μου έκανε την ίδια ερώτηση, ξανά και ξανά, χωρίς να εκνευριστώ, νιώθοντας στοργή για το αθώο μου αγοράκι. Kekelengen ni Tuhan, enggo sisaksiken film pendek enda ndai, sada sisi kita berpikir orang tua, subuk bapa ntah pe nande, ngajarken anakna pasti dengan kesabaran, pasti dengan sukacita, pasti dengan penuh kasih sayang. Karena bagi mereka, mengajarkan ntah pe mendidik anak e, e merupakan sebuah keharusan. E maka, dia mendidik itu pasti banyak sekali yang dia korbankan terhadap diri enda. Labo ipertimbangkenna apa dampakna man bana secara waktu, materi, lang. Tapi dia memikirkan itu dengan baik untuk anak e. Em bage maksudku, di mana pun orang tua pasti melakukan hal itu. E maka arah video pendek enda ndai jelas kal situhuna ibedaken i je, bagaimana orang tua mendidik anak dan bagaimana anak suatu saat mengasihi orang tuanya. Tapi puji Tuhan ya, dia disadarkan dengan sebuah catatan harian i bas bapa ndai. Mari kita gali Alkitab, apa yang kubaca. Ayat 9 ndai ikataken maka nai jenda sibaca kita i doni enda lit bapanta. Bapanta secara fisik. Bapanta secara fisik, darah daging. Jadi bapanta enda ibereken Dibata man banta bukan karena kita yang memilih, tapi karena itu adalah pilihan Tuhan. E maka labo lit pilihenta kerna bapanta. Tapi kai nina jenda, bapanta secara fisik e dahinna e mekap mendidik kita. Mendidik kita. Ngajari kita erdalan, ngajari kita ngerana, ngajari kita bertanggung jawab, semua sampai pada akhir hayatnya. E maka nina jenda mehamat kita man bana. Karena apa? Ya, janganlah kau tunjukkan kefasihanmu berbicara di depan ibumu, nina ndai. Lit kap filsafat ngatakenca. Janganlah engkau menunjukkan kefasihanmu berbicara di depan ibumu, karena ibumulah yang mengajari engkau berbicara. E maka situhuna pengajaren ndai ujungna e maka gelahna kita mehamat man bana. Apalagi nina Bapa si Surga, em Bapa yang memiliki orang tuate, memiliki kita, tentu kita lebih mehamat man bana. Bage nina bas ayat 9. Ayat 10 ikatakenna, Bapanta si doni enda kentisik ngenca kita iajarkenna bagi mehuli akapna. Benar. Tidak ada orang tua yang tidak baik dalam mendidik anaknya. E maka situhuna i jenda, i bas situasi jemaat yang berdiaspora, artina si marpar-merap erkite-kiteken ada penyiksaan bagi orang-orang Kristen bas paksa sada e, maka orang tua diwajibkan untuk mendidik anak-anakna bagi mehuli akapna. Mehuli akapna artinya bagaimana Taurat itu mengajarkan, makana jelas, sangat luar biasa, ya. Bahkan pendidikan mereka sampai umur 8 tahun biasana, enda orang tua si ngajarisa. E maka kenca 8 tahun, kenca 12 tahun, e maka ibaba ku rumah pertoton. Jadi lit guruna ngajarisa, guru agamana. Enda ngatakenca makana, entisik ngenca nina, engkai maka entisik, sebab ada proses dari anak kecil, anak tanggung, anak remaja, sampai dewasa, itu adalah waktu yang singkat bagi orang tua, bagi anak e kap e. E maka penting kal kuakap enda, penting kal kuakap enda. Gelah banci kita, tapi kita iajarken Dibata, tapi jangan berhenti. Erkiteken kai? Kai si iajarken kita, Dibata akan memproses. Dibata akan terus mengajarkan kita. Adi jenda jelas ikataken alu KesahNa si Badia. Gelah kai? Gelah kita banci dat bagin i bas kebadianNa. Jadi, yang kecil itu dilakukan, yang singkat itu dilakukan, Tuhan akan memupuk ini menjadi lebih besar. Em, iya. E maka, asum kita iajarken, ayat 13, asum kita iajarken ceda ateta, la siakap meriah. Benar, setiap pendidikan, ya, pasti ada susahnya. Engkai? Erkiteken memang pengajaran itu akan menunjukkan kita salah. Pengajaran itu akan menunjukkan kita juga tidak benar. Pengajaran itu mengajarkan kita ada sesuatu yang tidak pas di dalam hidup kita. Bage maka iajarken, langa adi enggo tehna, kita tidak akan mengajarkan dan dia akan ahli dalam hal itu. Tapi pengajaran ini bage sifatna. Alu kata si deban, ceda ateta. Ceda ateta pasti. E maka nina ndai jenda ndai tole, la terjeng ceda ngenca ateta. Tapi katakenna la meriah siakap. Karena ketika pendidikan itu pasti menuntut kedisiplinan, la kita banci bebas, la banci kita rate-ate. Tapi bage me iarapken sebagai orang tua, gelahna kai hasilna berkualitas. Kai nina jenda ndai? Kita si enggo terdidik, pengajaren e erbansa kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Adi enggo ngena ate Dibata, kai ulihna? Malem ateta. Nah, em kuakap ia tujuan daripada pendidikan, pengajaren si kataken i jenda. E maka kenca enggo bage, apa yang kita baca? Kita sudah baca, ternyata Bapa kita secara jasmani lit waktuna mendidik kita terbatas. Tugasna e me kap gelahna kita menjadi orang yang berguna, terdidik. E maka mehamat kita man bana. Kenca bage, kenca enggo itanamken orang tuata, ternyata Tuhan memiliki peran yang lebih baik lagi. E maka mendidik sehingga kita menjadi orang yang berkualitas. Tapi bas proses pendidikan e, labo mudah. E maka butuh enda. Ya, ada ceda ate nina ndai, la meriah siakap, tapi itu terus kita jalani. Gelah kai ulihna kita terdidik, pengajaren e erbansa kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Kita hidup menurut rel yang Tuhan berikan. E maka ulihna, e maka malem ateta. Luar biasa. E maka apa yang kupelajari? Aku sada kupelajari bas teks enda, e maka jadi bapa ras nandelah kita si tetap mendidik anak kita dengan waktu yang terbatas ini. ula ngadi. E maka gelah banci kita menjadi pendidik, maka aku lit sada, gelarna ilustrasi, ilustrasi enda e maka belajar dari pohon. Menjadi orang tua itu, kita menjadi pohon. Pohon enda gua kin enda. Adi nendu pohon, ada tiga pelajaran yang kita pelajari dari pohon. Yang pertama adalah, pohon itu tidak pernah makan dari buahnya. Pohon itu tidak pernah makan dari buahnya, tapi akarnya akan menembus tanah yang paling dalam untuk mencari makanan, untuk mencari nutrisi, sehingga menghasilkan buah. Oke. E maka adi pohon dahndu, lit nge gizi si luar biasa bas buah. Bisa mencukupi sebenarnya kehidupan pohon itu. Tapi la bage biakna. Biakna e mekam, dia terus mencari makanan. Akarnya menembus tanah yang paling dalam. Artina kai? Ia selalu menghasilkan yang terbaik. E maka dia berjuang. Bagem kuakap ia jadi bapa ras nande. Jadi bapa ras nande enda, mari, kita tidak mengharapkan jasa dari anak kita. Kalau kita sudah mendidik mereka, kita sudah mengasihi mereka, kita harus menerima, enggak. Tapi jenda dahinta e mekap, uga maka banci kita menghasilkan mereka lebih baik. Bage ia. E maka pohon tidak pernah makan dari buahnya, tapi dia menghasilkan pohon. Bapa ras nande bas ndidik anakna, labo gelah lit ulihna man bana, tapi gelah terbaik anak e. Em si pertama. Si peduaken, pohon tidak pernah tersinggung kalau buahnya diambil oleh orang lain. Karena prinsip pohon adalah memberikan yang terbaik, bukan hanya untuk pohon itu, tapi adalah untuk dinikmati oleh orang banyak. Kita pe bage. Maka malem ateta nina jenda ndai, makana anakta banci menjadi berkat, bukan hanya untuk dirinya, tapi untuk orang banyak. Bagem adi enggo lit prinsip bas kita, kita memberi anak kita ini untuk menjadi sesuatu yang terbaik untuk banyak orang. Si peteluken, buah yang dihasilkan pohon menghasilkan biji. Artina, adi berkualitas pohon e, buahna berkualitas, bijina sebagai generasi pe pasti akan berkualitas. E maka ngatakensa, adi berkualitas kita mengajar, berkualitas kita mendidik anak kita, maka dia akan menjadi orang yang berkualitas, e maka sinusurna pe pasti berkualitas. Wah, enda penting kuakap. E maka belajar kita dari tiga, apa, dari pohon ini ya. Pohon tidak pernah makan dari buahnya. Dia selalu memberi, menghasilkan yang terbaik, memberikan yang paling baik. Bage kin selaku bapa, bage kin selaku nande. E maka pohon tidak pernah tersinggung, labo murah atena bicara la lit, bicara buahna ibuat kalak. Memang bage kin. Maka ketika anak kita menjadi berkat bagi banyak orang, itulah yang kita harapkan dari pendidikan yang kita buat. Ge pe si terakhir, adi berkualitas kin kita, anakta pasti berkualitas, la banci lang. Sinusurta pe berkualitas. Em kuakap ia si menjadi pelajaran man banta. Apa yang menjadi responku aku sada ngenca. Kenca enggo kuogeda ndai dengan keterbatasan waktu dengan anak, dengan keterbatasan pemeteh ras si deban kerina. Sada ngenca tekadku, responku, kuaturken pagi waktuku minimal 1 jam perwari ngajari anakku guna nuriken kerna Alkitab. Subuk cerita, bage pe kerna pengajaren-pengajaren i bas pustaka. Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kebenaren kataNdu, pasu-pasuNdu segelah enda jadi perayaken bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari siendesken persembahen pengataken bujurta, alu ras kita rende muji Tuhan. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas bak paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merinna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo endesken kami persembahen kami man bandu. Aloken ras pebadiaken rikut ajari gerejandu makekenca gelah banci bertumbuh pelayanan kategorial i tengah-tengah runggundu. Bage pe Bapa si tading bas kami, Tuhan tetap si masu-masusa malem ate kami. Bage pe bas wari enda enggo begiken kami katandu, makana kami selaku bapa ras selaku nande, kami me teman Tuhan, guna mendidik anak-anak kami bagi si ngena si mehuli akap Dibata, segelah alu bage malem ate kami. E maka Tuhan, ajarindu kami, segelah banci kami jadi temanndu guna mereken pengajaren si terbaik nandangi anak-anak kami. E maka bereken hikmat man kami, bereken tetap man kami kesabaren, kengasupen, segelah enda pe keri banci dalan kami guna nehken kekelengen, pendidiken man nandangi kegeluhenna. Bage pe Mamre ras Moriandu ja pe ringan bas paksa enda, Tuhan si memeliharaken geluh kami. Enda me toto kami man bandu, reh kami bas gelar Jesus si enggo ngajari kita ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanndu, seh min peratenNdu bas doni enda bage i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bandu ku bas percuban, tapi olangi kami dur si jahat nari, sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur.